luego sale la espera agua. Emeguan. Jaten gaitzen ere. Hala, za txikia. Chico, hermano. Enaitz, zuen berduzu baieta. Pues hemen. Bai, zuen txila, katixa. Baina eskok ez dena gai. Afina gaiatuko dena eta gaibian. Hoy da una pasada, Ari. Una pasada. Enaiz. Eskekin ez. Erregea nizketan izan, erregea. Oye, che, tú, si vais a usted, ahorita recorrido de una conecta, yo lo multiplico. Ya está, musika non da? Bada musike? Bai, baina... Hasi. Venga, ya. Hasi. Leiti. Yolan. Hortik bai, gero da. Patu beke! Patu beke! Patu beke!
Amaia, bai? Baina, oraindik ez. A ver. Eider. Eider. A ver, Pues aquí estoy ya. Arepao. Esto un poco, si no, no jodas. No cabe ni ahora, hemos cogido el plano. Oye, que José. ¿Cómo se llama esta cría? Idaia Bengoechea. No dago. A ver, espera. No es Tundai, tío. Laura. Laura, espera. Ya que no estaba ya aquí. Ay, Martín, no sabes. Cazote. Dios. Ay, Ari, tramposo. Esta parte no lo metes. Martinucci.
Échale comida, vai. Fator. A ver, Ari. Etxera.
Zu arribar zara bai. A ver, estás de ahí. Venga. Tranquila. txikia, hurbila eta bizia.
matrikulatzeko epea irekita. Heziketa osatua eta eleanitza. Ikastolan eskuaraz ez ezik, eskuaraz bizi. Irakaslegoa esperientzia duna, metodologia eta teknologia berrien aldekoa. Baztan ikastola, kalitatezko hezkuntza. Ikastolan denok gara gu. Ikastolan eskolaz kanpoko jarduera, jantokia eta garraio zerbitzuak baditugu. Orain aurre matrikulazio epea irekia. Zatozte guregana, ez zarete damutuko. Bilera informatiboa urtarrilaren 26an arratsaldeko 5:30. Matrikulazio epea otsailaren 1-tik 7. Dantxarineako Landibar bentapeion behar duzun guztia aurkituko duzu. Instalazio zabalak ditugu modu erosoan eta lasaitasun osoz erosketa guztiak han bertan egin ditzazun. Nos envies et nos vœux, les images, les querelles du passé rancunier ont forgé nos armures, nos cœurs se sont scellés. Gure arategian produktu freskoak eta kalitatezkoak eskaintzen ditugu. Marionau dendan emakume eta gizonezkoentzako lurri marka hoberenak ditugu. Tratamentu eta makillajerako aurkitu nahi duzuna bertan izango duzu prezio hoberenetan. Opari beresi bat egin nahi duzu? Zato gure bitxi dendara ikusi eta frogatu, inongo konpromisuri gabe. Oinetakoak eta osagarriak ere baditugu, emakume, gizonezko, haur zein gazteentzako. Zato denboraldi berriko modako azken joerak ezagutzera. Gizonezkoentzat atorra, galtza, jerseiak, berokiak. Zure egunerokorako edo eta ospakizun berezietako ere. Mais les mots ne sont que des mots, pas les plus importants, on y met nos sens propres qui changent au gré des gens. C'est qu'on peut être con, à se cacher de soi-même. C'est qu'on peut être con, Umeentzako arropa. car l'autre n'est que le reflet de ce qu'on se met à couvert. Si nos schémas ancrés ne viennent pas nous figer, c'est le début de nos rêves. Gazteentzako modako markak estilo desberdinentzako. Choisissons nos destins, sans plus aucun doute. J'ai pas et ce n'est rien qu'une question d'écoute. Devrait rendre nos petites mains, coûte que coûte. Prenons-nous la main, le long de la route. Laissez vivre la vie, glisser sans retenir. Si nos schémas ancrés ne viennent pas nous
emakumeentzat aukera zabalak moda eta osagarrietan, ikusi eta frogatu. C'est qu'on peut être con, à se cacher de soi-même. Kalitatezko mendiko punta-puntako marketako kirola arropak. On n'a pas pris la peine de se rassembler un peu avant que le temps prenne nos envies et nos vœux, les images, les querelles du passé rancunier ont forgé nos armures, nos cœurs se sont scellés. Resté seul dans son coin, nos démons animés perdus dans nos dessins. Sans couleur gris foncé, on aurait pu choisir le pardon, essayer une autre histoire d'avenir que de vouloir oublier. Prenons-nous la main le long de la... Etxerako elektrogailuak, sukalderako osagarriak. Aucun doute, j'y crois et ce n'est rien qu'une question d'écoute, d'ouvrir dans nos petites mains, coûte que coûte. Taberna eta jatetxea mokadutxo bat hartzeko, edo otordu bat egiteko. On n'a pas pris la peine de se parler de nous, nos fiertés tout devant, sans pouvoir se mettre à genoux dans nos yeux transparents. Le mensonge sur nos dents, impossible de le nier, tout le corps révélé. Zure zain gaude Landibar, Benta Peillon.